Meraba, men Ğ arifi. Baq, menim nasıl sesim bar! Ğ. Kel, dost olayıq, meni yazmağa ögren ve Ğ arifinen başlağan sözlerni tap. Men böyle yazılam, sen de meni yazmağa tırış. Er bir Ğ arifke bas ve onıñ arqasında saqlanğan bu arifnen başlağan sözni ögren. Ğağa. Ğanimet. Ğıda. Ğam. Ğamber. Ğalebe. Ğağa. Ğanimet. Ğıda. Ğam. Ğamber. Ğalebe. Bugün sen Ğ arifinen tanış oldıñ. Qırımtatar elifbesiniñ qalğan ariflerini de ögren.